Tónak málak támogatok. Не тука се прели вода. Не тука се прели вода до вгоре ќе буде рендена чоколада и те таја што мене. Риболовци. И се паво со сладко. И лешни. Опа. Kako biš ono, sam, oho. Lepo. Evo ih još. Kako biš ono, je rekao, brutalna uživancija. Evo ga još jedan.